Везан Даьла, деха, оаш дехе аз лургда шоана, аьнна, лерхӀаме къамаьл да-кх хьа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 21 хьатӀадоагӀаш дола рузба Магасе, вай лийца хьал чубохкаш бола нах, уж арабала, цунчул тӀехьа мел доагӀаш дола рузба, со, Совет тейпов, цигача де лаьрхӀа я. ХӀана аьлча, цигача уж нах арабала, царца нигат даь со хьавоагӀача, сона цунах услови хет, ваха бокъо хет. Хьачул тӀехьа сай рузба аз цига дергда. Ший вӀашагӀ мел бар, из даг мел доаллар, ший даг чу са дар, яхь яр, сона новкъостал цига хьаоттаргва аьнна. Сона хет, уж боагӀаргба. АлхьамдулиллахӀ. Дала дикадар долда. АллахӀ раьза волаш хилва вай хьамел. ХӀанз укх Дала аьннача тайпара, е вай къаман бала дагалаьца укхаза вӀашагӀкхийтташ нах ма дий вай. ХӀанз хьатӀадоагӀаш дола пӀаьраска ди, цунна тӀадоагӀаш дола пӀаьраска дийнаш, вай лийца нах, вай вежарий, вай моастагӀаш хьаарабалийтац хьона. ЧӀоагӀа яьй вай Магасе рузбаш дергда аьнна. Цу хӀаман тӀехьа укх бусалба вӀашагӀкхийттача наха дуӀа де йоах, Даьлагара де йоах. Даьла къахетамга са а тувсаш, Даьла дикага са а тувсаш, Даьла камаьршага са а тувсаш, Даьлагара дехаргда-кх вай. آمين يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Везан Даьла, деха, оаш дехе аз лургда шоана, аьнна, лерхӀаме къамаьл да-кх хьа. Я Рабби, тхо кхелла тха Даьла, тхо дийна мел долча хана хьа къахетамга са а тувсаш, я АллахӀ, я Рахьман, я Рахьим, я Карим яхаш, хьа еза йоккха боча цӀи йоахаргья-кх оаха, Везан Даьла, хьогара гешт дар дехаш. Даьлагара салам-моаршал хилда массаволча пайхамара. Везан Даьла, адамашта юкъе укх лаьтта тӀа хьалхавайтача Адам-пайхамара духьа, хьайца къамаьл деча хиннача Муса-пайхамара духьа, Везан Даьла, хьай доттагӀа хинна ИбрахӀим-пайхамара духьа, Везан Даьла, дунен бала дукха Ӏайша, юрташца ара хьайна дукха вийлхача Айюб-пайхамара духьа, Везан Даьла, да раьза ваьча ИсмаӀала духьа, нана раьза яьча Увайса духьа, Везан Даьла, хьай дукха хеставаьча Дауд-пайхамара духьа, Везан Даьла, хьай нурах нур денна, хьай цӀерах цӀи а хетта, пайхамарашта юкъе веза а ваь, е дине сийрда даьккха, укх лаьтта ислам доаржадаь Ӏовайта, Даьлагара салот-салам-моаршал хилда цунна цу Мухьаммад-пайхамара духьа. Везан Даьла, цу Мухьаммад-пайхамара гонахьа хиннача асхьабий духьа, цу асхьабашта юкъе цунна дукха везача Абу-Бакр Сиддикъа духьа, Везан Даьла, цу Абу-Бакр Сиддикъа Ӏокийчъяь имана духьа. Я Рабби, тхо кхелла тха Даьла, хьа Ӏарша гонахьа зикар деш латтача малейкий чӀуга духьа, цу малейкаша хьона деча Ӏибадата духьа, Везан Даьла, Адама тӀехьенна Ӏа ший кхоллара са а тийса, цу малейкашта юкъе Ӏа даздаь Жабраил малейка духьа, Везан Даьла, укх лаьтта адамашта Ӏа доссадаь сийдола Къуръан духьа, из Къуръан Ӏа доссадаь бажача маьрхий бетта духьа, Везан Даьла, укх лаьтта Ӏа дика даь байтача шайхий духьа, овлияий духьа, мискача наьха духьа. Тха вӀашагӀкхетар, Везан Даьла, хьай духьа делахь. Я Рабби, тхо кхелла тха Даьла, цу Ӏарафат лоам мел даьча гӀурбан духьа, цу Макке чу мел даьча жамаӀата духьа, Везан Даьла, каламаташта юкъе укх лаьтта Ӏайха даздаь, доссадаь сийдола Къуръан духьа, Везан Даьла, укх лаьтта адамашта йовзача хьай 99 боча еза цӀера духьа. Тха лийца бохка вежарий, могаш болаш, маьрша болаш цӀенах тохалахь. Везан Даьла, вӀаший дезар совгӀа дахалахь тхона. Я Рабби, тхо кхелла тха Даьла, цӀера бала лайнача ИбрахӀим-пайхамара духьа, Везан Даьла, форда бала лайнача Нухь-пайхамара духьа, Везан Даьла, чӀаьра бала лайнача Юнус-пайхамара духьа, Везан Даьла, гӀуна бала лайнача Юсуп-пайхамара духьа, Везан Даьла, цу Юсуп-пайхамара дукха вийлха бӀаргаш дайнача Якъуб-пайхамара духьа. Тха къама, тха мехка, Везан Даьла, яхь йолаш, дин долаш, тха къам, тха мохк лорадергдолаш паччахь валахь тхона. Везан Даьла, укх гӀалгӀай къаман, укх бусалба наьха моастагӀа хинна, кераста наьха, мунапикъ наьха лай хинна, кераста нахага аьккха ухаш, мунапикъ наькъа тӀа ваьнна лелаш вола, Везан Даьла, Баматгара воӀ Юнус-Бек укх мехка гаьна ваккхалахь. Я Рабби, тхо кхелла тха Даьла, хьона хоастам беш да хьона тхо. Я Рабби, тхо кхелла тха Даьла, хьо цаӀ веш да хьона тхо. Я Рабби, тхо кхелла тха Даьла, хьо дукха везаш да хьона тхо. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بحرمة سر سورة الفاتحة.